Hello guys, aji bi moi la sati la kheti ke dhan lobole ahi kena ase. Moikhan aji milai na 3 din 4 din nishina hoi ase. To khotom howa nai dhan loa. To kina kina kam kuri na jabo etu dekhai dibo. Etu ase kheti la malik. Sabi tai etu threshing machine etu chalu kuribole ready kuri ase. Sabi, ja kali jao sun lui dia laga dhan laga hes. Aro ephale toh manual theng chepai ase. Etu ase malik, kokai la kheti te ahi kena ase moikhan. Manual moikhan dhan chepa toh eneka chepai. Aro nachepa ephale ase. Sabi dhan loi dia jaga khan sai lebi etu khan pura loi dia ase. Etia loi kena etu dhan bukha khan aha dikhi ase na. Moikhan laga niyam te ena thake, dhan loi kena ena kati na ena rakhi di thake. Etu bukhibo, etu khan etia aha khan sabi ena rakhi di thake. Etu khan loi kena ahibole ase. Dikhi ase, dhan bukhi ase ephale sabi. Dhan bukha khan. Aro ephale kunuba aro gari te load kuribole jai ase dhan bukhi kena. Kata part toh etia last olopman chari na ase utu jaga te. Etia etu khan bukhi ase. Aro jai kena dhan chepa kunuba machine manual kunuba alag alag kam kuri ase etu dekhai dibo. Loi kena jai ase. Etu khan gari te pathai ase. Bukhi na gari te pathabo. Manually threshing eneka kuri ase. Etu toh theng para chepai ase. Etu toh machine te kuri ase. 2 din piche te dhan loa aji khotom hoise. Etia store te pungja toh 120 bag nishina pungji na ase. Etia na pungja yate niche te 18 bosta ase aro yate la hisab kura nai. To guys, kam kura khotom hoise, etia rest kuri ase. Eneka moikhan kam ena kuri ase, koina etu dekhabole mon thaka para etu loi kena ahi ase. Eneka la kam aro next time te aro apuni khan ke najana khan ke dekhai dibole try kuribo. Until then, bye bye, see you.